Sôn am Tom Nefyn. Wel I mi, un Tom Nefyn oedd na, a fydd na. Oedd one-off. Ac oedd i'n meddwl pan ma ben i'n gofio am Tom Nefyn, mae'n un peth I wyneb o de. Pan nes I gyhoeddi'r gyfrol yma, fel rai blynyddoedd nôl, bellach rwan, oedd I lun ond oedd ar y clawr mi'n gwelwch o. A nes sawl yn dweud wrthai adag hynny, heb weld Tom Nefyn erioed yn y cnawd. Does na wyneb hardd, a mi oedd a gwas I dannaidd gwyn wir. Ac beth dwi'n gofio am Tom Nefyn dyddiau ysgol wir, ysgwyl llaw, fel feis. Mae llaw i'n brifo hyd y gwir, eithriadol o dyn felly. Ond mae'n fwy Tom Nefyn na hynny. Oedd I eni yn Bodeuan ar Ionawr 23 dwi'n meddwl, yn 1895. A wedi feddyddion Thomas, dim Nefyn, Thomas a Tommy I dad ni alw fo. A symud I Bodeilias wedyn felly. A rwan, oedd tad Tom Nefyn yn y man i'n athrylith John Thomas Williams oedd enw fo. Sa'r coed wrth I alwedigaeth felly. Ond mae hwn yn air rhywan gen I. Ond mae hefyd yn mwy na hynny wir. Oedd yn grefftwr de. Oedd yn creu dreselydd a clocia 8 diwrnod. Ac yn ffodus iawn gysi hyd I lun ar gyfer y llyfr. Byw wraig yn byw yn Dorset Ann oedd I henwi. Ac yn hi lun o gloc nath J.T. Williams o Pistyll felly. Oedd hi'n perthyn dwi'n meddwl am yr llun yn y llyfr felly de. Oedd o'n gerddor da iawn. Oedd arwain cora rhyw bethau felly. Ond hefyd y chwarae'r ffidiw. Yn arbennig o dda, fel dwi wedi clywed felly. Ond yn benna fel bar gwlad wan. Mae'n coeddi gerddi yn yr Herald. A ffug enw oedd JTW. Amryw nabod fel JTW o Pistyll. Ac o'n had yn gwybod rhai o'i gerddi fel ar ei goch I. A dwi'n dal I cofio'n wir. Un oedd myfyrion wrth wyndio'r hen gloc. Cyn I Penllyn gael trydan wan, oedd gen pawb rhan wyla'r gloc 8 diwrnod. A wyndio an o sadwn de. Ac oedd gerdd yn dechrau mae mama gen I wan. Bob nos sadwn rwy'n wyndio, yr hen gloc, nôl a dim. Gwrth i'n wneud, rwy'n cofio, be mae foes yn cilio'n chwym. A hwnna'n un gerdd yn had I ddeud felly. Ond mi gyhoeddwyd 2 gyfrol o'i waith o. Y Pistyll cyntaf 1920 dwi'n meddwl. A'r ail Pistyll, wel 19 mis wedyn, wedi wyddo farw. Mi oedd y farw'n eitha ifanc, 54 oed oedd y marw, JTW Pistyll, yn Ebrill 1921, a pe bydd o farw. Mam, Tom Nefyn, anodd henw hi. Oedd hi'n byw oedd yr rhannol mewn 2 le wir, gath hi magu yn rhannol yn Nantgwrtheyrn, Tychan Nantgwrtheyrn, a Cadlan Isa Pen Ceira ne, a Badaron felly. Gath hi magu mewn 2, I thad hi'n dal tenantiaeth 2 ffarm yn y gwela I felly. A fe hi farw'n ifanc iawn yn 1905 yn 37 oed. Newydd eni hogamach. Ac ar y pryd o Tom Nefyn yn 10 oed, a hynna o 4 blant. Yn 19 oed, oedd Tom Nefyn wedi penderfynu yn fydo am ryw reswm I Ganada. Ond sut de? A beth gwyddodd, da chi'n cofio hwnna, 28 o Fawrth 1914, yr hyfan torri allan. A gath Tom Nefyn gyfla newydd I weld y byd, ond cyfla erchyll lle y gwir. O fewn bythefnos i'r rhyfad dorri allan oedd I joinio. Ac wrth gwrs fel cyflog wedyn o'n cael swllt o dydd oedd fel soldiar. O 1914 a 1918. Ac mi sgwennodd gyfrol yn 1949, mae gen I fama. Yr ymchwil di henw hi. Mae'n gyfrol drom iawn I darllen, dyna gwir, mae'n 300 o eiriau. Ac yn hon mae'n sôn yn fanwl iawn am be welodd o. Yn gyntaf mynd i'r Dardanelles. Mae fan o'n gilfor rhwng Asia ac Ewrop a ryw lan môr hir felly. A mae'n cofio efo'i raw I hun claddu geiniawr filwyr. A bomian dawnsio gwmpas I draed o de. Claddu rhywun o Nefyn ac o Penllyn yn y Dardanelles. Ac yna fydd yn fanno am ryw rai bynyddoedd, mi symudo wedyn gath I yrru i'r Aifft I Ganan. A sôn oedd am Ganan yn y Beibl de. A'i fanno rath o wedyn. A gath I glwyddon fanno. Oedd o'n milwrio rhywun osod yn saethu at y almenwyr yma.
a boddedu nôl, a gath un i mewn i'w berfal o dyd y gwir. A mi dynwyd y fwled moi berfal o lle, a thi'r sbyty yn wael am gyfnod gweddol hir, bod ato hun lle. Ond y stori dwi'n lecio di am Tom Nefyn yn 1916, mis Ionawr, yn dechrau ar lif i Nefyn, a noson dywyll o Ionawr oedd hi. Ac yna gyfarfod, mae'n debyg, gyda fod yn be oedd, felly yn y neuad, Madryn am hwnni. Fe nath agor drws oedd i ben i mewn, trwy gyd y drws. Be wela fo'i flaen, ond mam ifanc, efo siôl wen, wrth i ysgwydd, a babi bach yn y siôl. A mi gofiodd, oedd newydd gladdu dad, babi bach yma, dan Llygisgren, y maes sylfa, yn dod â news cyn cychwyn. Wel, adro felly. Be naedd o? Dim ond i flannu. Oedd y mam ar y pryd yn gwybod bod i colli gŵr, dwi'n yn gwybod. Dwi'n cael darlithio Nefyn yn i'w noson, ac oedd aml i'w fanno yn cofio y babi bach. Mae'n tyfu'n un ac yn byw yn Nefyn, mae fedd o yn Nefyn felly de. Ac un bardd o'r sais, Sigfws a Zŵn, bardd enwog iawn yn Saesneg wir, oedd o'n filwr yn yr un cyfnod bod o'n swyddog yn blaen chi. Gyda fo ger Saesneg dde. A mae o'n dweud yn y ger yma, when the boys come back, they will not be the same. When the boys come back, they will not be the same. A dim Tommy Bodeilias, ddod adra i Bodeilias, ond yn gwahanol. Tom, a nes ymlaen, Tom Nefyn, enw llanwyd hwnnw, a fe wahanol byth. Chos beth i digwydd, yn Bersieba yn 1917, oedd yn gwarchod rhyw safle arfa lle, lle oedd yn cadw gynna, lle peryg iawn i fod gefn nos, neu gwir, ben eich hun, gwarchod o'r cwt fan felly. Mi gwrdd i'w lais yn dweud o am Penllynio. A mi nas. A be nath adro pennill o waith pan dy celyn. Cymer Iesu fi, fel ydwydd, bydd ni allan fod yn well. Dallu di am gwna'n agos, byllus i'w mynd ymhell. Yn dy glwydda, byddai'n unig byth yn iach. A fel Tom Nefyn mynd o fo, byth yn fath wedyn. Mae llais ni rilyn o dde. Oedd Tom Nefyn yn ôl i Bodeilias dan be oedd i mis Mawrth 1919 yn fwy gwahanol. Helpu dad ar y tyddyn bydda fo wedyn am beth amser wir, 19 mis mae'n siŵr, chwmni maip neu chwalu tail fel byddag o'n digwydd Bodeilias felly. Ac gath rhyw awydd mawr fynd lawr rwan i'r groes o Nefyn. Rhaid i feic ar ffynon fair y fanna a dechrau pregethu felly. A mae'n gweiddi dros y groes i gyd yn Nefyn, a wersoch wi ef, Iestyn hynwr am Dyw. Oedd dyrfan hel yn syth wan. A dwy'n noson ar ôl i gilydd tair wrach, yr un peth wan. A Tom Nefyn torri allan i ganu, gyda'n ganwr ardderchog. Ar y don intercession. A wersoch wi ef, Iestyn hynwr am Dyw. Ac yn y lleidfa yn uno hefo fo lle. Un oedd yn cwyno oedd perchenog o Sportsman Arms, oedd ei gwsmeriad yn mynd i gyd dros chydig iawn o amser. Ac wedyn, am y 9 mis nesaf, drwy'r ha a'r hydref oedd yn dilyn, mynd drwy Penllyn i gyd ar ei feic i gynnal cyfarfodydd fel yna. A gofyn o wersoch wi ef, a'i dad mynd o fod yn amlach neu ffeidio felly. Ond rwla cyn diwal 1919, dechrau 1920, nath o deimlo rhyw alwad i fod yn nidog. A mi dreulio 5 mlynedd mewn coleg. I gadael ysgol 20 oed oedd. Mewn 5 o golegau gyd. Rhwng 1920 a 1925. Ac yna mis Medi 1925, gath o alwad i fod yn nidog yn y Tumble. Mae Tumble yn Sigafyrddin, hefyd yn bell o Llanelli. Gwna gapel na eben nesaf y Tumble. Isio fynd yn ôl nidog. Mi addo mynd. Ond be nath o Cymuned, priodi merch y Beehive Stores yn Coed Boeth. Nes i fanno fydd y chwilio'r hanes dweud y gwir. Be oedd pan eisiau ddwytha i Coed Boeth, be oedd adag ymni oedd Bridal Stores. Gwerthu dillad priodi, dillad priod y sa. Ac oedd ar y pryd siop yn Beehive Stores yn gwerthu pob math o bethau, yn grocery, yn arfar gyfar y glowyr, dweud y gwir, yn rhawi a dillad y glowyr,
Oedd yn beehive stores, fland arbennig o de, bod yn ôl bell i brynel, oedd o'n fecyn wedi fel ysyd, oedd yn ôl hwnnw fyd. Ac o'na ddara arbennig yn y beehive, cael gwerthu rownd yr ardal chwod i gyd fel. Ac oedd un ferch yna, Ceridwen. Ac ar Hydref y Chwechad, 1925, yng Nghoed Poes, fi briododd Tom Nefyn, o'r Ceridwen. Oedd o'n 30 de, a hi'n 19. A lawr o'n hw wedyn i Tymble, i Gwm Gwendraeth, nes i gafodd un, oedd o'n figal eglwys Ebeneser. A rwan, ond i'n le gwahanol, oedd Pistyll, chwaral oedd, Pistyll oedd, chydig chwarelwyr, pentra bach, ond ma' ryw 4,000 yn byw yn y Tymble, dwi'n meddwl, o hyd lle. A glowyr bron i gyd ydy'r gwir. Ryw le gwahanol, a fe o'n nido gwahanol iawn yno. Oedd o'n nido gwahanol rioed i bawb ydy'r gwir. Doedd gen Tom Nefyn ddim ffinia de, fel gwneudog. Pan yn had yn sbyty, chydig cyn marw yn sbyty yn Lerpwl, felly, Catrinias, i ofid mawr oedd, ac oedd Tom Nefyn ddim wedi galw nhw de. Oedd yw nidog o'n mynd i bod o'n pan i dim am hynny. Ac yn aml y gwnidog yn mynd pen rhyw diwrnod y ddau. Oedd o'n mynd ar lori lefrith ben bora dod o'n i gwysyl. Ac yn mynd i Lerpwl i Royal i weld Plîs. Oedd o'n ffinia gwbl de. A hefyd o'n cynnal yn gwahanol. Bora Sul oedfa i blant yn unig. Neb arall. Plant oedd yn ledio yna, plant yn darllan, plant yn offrymu gweddi, plant yn casglu, yn cyhoeddi, ynde? A mae'n ta'n cyfansoddi yna special i blant ar gyfer oedfa. Ac yn cyfeilio efo telyn, beth newydd mewn capel, am Bora Sul. Ac yna oedfa'r nos, os oedd hi'n braf, ac yna griw mawr yno, mynd lawr i'r cael rygbi, cael llety yn Tymble, i gynnal oedfa yn yr awyr agorad. Felly oedd o'n nidog gwahanol newydd gyrraedd y Tymble. Ond, oedd yn cyrraedd yno 1925, ac yna mis Awst, Western Mail, o Penol Pras, Tom Nefyn resigning. A mi ffrwyddo pethau. A mi chwalwyd y pentra wir, a mi ddrwygwyd Cymru. Rhai o'i blaid o, rhai yn erbyn. Pam chwalu yma, wel yn un peth o gen Tom Nefyn syniadau radical iawn iawn. Ac erbyn hyn oedd o'n gwadlu rhan fwyaf pethau wir, oedd rhan fwyaf wydogion yn ei credu felly, ddim yn cael ei gwirthia, dim yn atgyfodiad, ddim yn cofio nhw i gyd wan, a o'n gwadlu pethau, ac oedd o'n cilio'r capel, felly oedd lle'n chwalu. Ac yna 1926 oedd streic fawr y glowyr yno, 7 mis o streic. Oedd mi dreulio Tom Nefyn yn wir y flwyddyn bron i gyd yn cefnogi'r glowyr. A hynny ddim yn plesio pawb nag oedd. A dwi'n cael mynd lawr i'r Tymble i holi'r bobl amdano fo, pan i'n sgwennu'r llyfr yma. Nes i alw fo 2 wraig gwir. Elsie oedd enw un, Williams, a llall oedd Margaret Ann Morgan. Oedd hynna, Elsie ma'n 96 ar y bryd, llall ni 80, a'r ddwy'n merchaid ifanc yn cofio am Tom Nefyn. A ddwy'n sgwrsio fe gilydd am bob dim, ond am Tom Nefyn. Oedd o'n ffryddo bob tro. Oedd Morgan, Miss Morgan, naddoli fo. Y llall, dim byd eithaf fo. A bod i'r rhwygoeth teulu hi, dim yn fwriadol, ond i phlant i wedi rhannu rhai o blaid Tom Nefyn, rhai ni erbyn o. A fo hi ddim o'i blaid o, a dwi'n dal yn gofio gael i'w weld o ddwy, rhai gweld fy rwan o mlaen gall trafod y gwir hi. Ac yna wedyn ar yw'r hen gorff i atal o, rhag bod yn nidog, nes gael yn well be oedd yn gredu hi. A mewn ta wedyn Aws 1928 yn ddiswyddo. Ac wedyn o 1928 a 1931 bydd o'n ddiwaith ac yn ddigartra de. Un peth cyn mi adael o tynnu dwi wedi cofio rwan, ac un peth radical o Tom Nefyn yn eisiau ei wneud felly. Pan yna gymyn yn y capel rwan, a bara a gwyn ar y bwrdd, oedd o eisiau rhoi capel o ar bwrdd Cymru yn pryd i gofio aberth y glowyr. Dy honni mewn plesio pawb wrth gwrs nag oedd. Ond fel diwaith a digartra bydd o wedyn am gyfnod yn Abadaron lot iawn. Yn hen eglwys Abadaron ar traeth, yn heli feddylu at ei gilydd bod, ac yn pryderu am bethau. Ond yn ffodus iawn oedd i fam Ceri, fethau Ceridwen, a Nefyn Gyronwy, oedd yn 6 mis oed yn gadael, dwi'n meddwl, Tymble, efo taid a nain yn coed boeth, yn y beehive stores,
a caredigrwn o fawr tuag at y fam a'r hogyn bach. A fan o buon am gyfnod go lew de. Mi ddaru George M.S. Davies yr heddychwr gychwyn tysteb i Tom Nefyn nid glodi fy. A mi helwyd 700 o bunna. Pobl llun yr rhan fwyaf a dweud y gwir felly. 700 o bunna. A fe gylwynydd tysteb i Tom Nefyn mewn cyfarfod yn Penllyn, Pwllheli, rwla tua 1929 ffordd felly. Ac oedd 700 o bunna adag ynny, hyddiw yn be. 45 o filoedd mae'n siŵr o arian, swn i'n dweud, fel tysteb felly. Ond beth sy'n nod, gath Tom Nefyn dro pedol. Tro crwn felly. Dechreuodd gredu yn ôl beth yn gredu gynt. Gath awyd am ddychwelyd i fod yn wneudog fel gynt. A rwan ben ath a un noson. Os rhywun cofio falle mae Bryn Bacha, neu lle oedd Bryn Bacha, lle mae hafan y môr hyd yw mwy neu lai, deu gwir. A noson yma, na seiat yma no. A pwth i mewn i ganol seiat o'r twllwch, ond Tom Nefyn. Gofyn gael o'r joinio y seiat. I gael perthyn oedd eto i'r enwad a mynd yn ôl o'n wneudog. Na dechrau daith yn ôl lle. A bigal gwneudog eglwysi fel wedyn o hynny ymlaen, dweud y gwir, i gyflog o leia fel bigal capelu felly de, gwneud mwy na hynny o lawr. Ac yn 1931, nath i'r Rhos Esmor yn Sir Ffrins. Mae si'n Rhos Esmor hefyd dweud y gwir yn chwilio'r hanes am ryw ddwrnod ddau. A rwan, mae Rhos Esmor reit agos i Wyddgrug yn bell. A un stori glwys i na dwi'n lecio i'n arw iawn. Ond rwy'n sal yn wael iawn yn Rhos Esmor. A na frys sy'n efo i weld meddyg yng Nghaer. A dim transport ar gael. A be nath Tom Nefyn mynd â fo i feic. Mae yna gariad ddim yn gwybod. Tasgwn cefn y beic. A chi le anghyffyrddus fel ambulance, mynd ar dyn sal de. Ond ar asgwn cefn i feic, ath o fo, neu'r cariad. Bob camp i gair, oedd hi'n 12 milltir un ffordd, a 12 milltir nôl. Ond dwi'n siŵr bod yna rhywun efo car yna wedi mynd, ond nid yna Tom Nefyn de. Nid yna Tom Nefyn. Ond hi'n dal i gofio hynny am mynd i'r Rhos Esmor. Wedyn yn 1937, ath i'r Gerlan, Bethesda. Capel Gerlan, ar y topia yna, yn y Ffynogwen. Oedd o'n dychwelyd rwan, at y chwarelwyr ddoedd i Bethesda. Oedd yna undeb yn syth, ngyddo fo a phobl Bethesda, ardal chwarelyddol, a Capel Gerlan. A un peth dwi'n gofio, wedi glywed, felly, pan oedd cloch y chwarel, rwtr yn mynd am 7:30 y bora. Na Tom Nefyn yn Capel Gerlan, wedi codi'r golan y gyda, drysa'n gorad yn yr ha, yn gweddio dros y chwarelwyr. A mae Williams Parry wedi sgwennu soned, Cyrn Hyrdod i henwi, yn sôn am Tom Nefyn ymbil dros y gweithwyr yn y graig, gan gariad sy'n fwy na chariad graig. A dyna gerdd Williams Parry yn sôn am Tom Nefyn yn y Gerlan. A fe yno 1937 o ymlaen felly, dan 1949 dwi'n meddwl. Un stori glwys i'n y Ffynogwen, ond ar rhywun yn aelod yng Ngharneddi, tyddynwr oedd o'n ffarmwr bach, felly byw yn y Ffynogwen, di colli buwch. A Tom Nefyn yn sgwennu llythyr ato, i gyd yn deimlo bod wedi colli buwch. Ac yn sgwennu ar ddiwedd llythyr bod o'n diolch, mae'r beidir at yr anna, dim i'r llofft. O pethau na, yr un gwydog arall yn dweud, wrth gwrs, ond dyna Tom Nefyn, y one-off ma'n de, yn ei gyfnod yn y Gerlan. Lle mod i'n blino chi rhai hir, a'n ymlaen i sôn am mi, oedd hi edarn yn 1949, wneudog ar edarn a Greigwan. A fan o bydd o wedyn, wrth gwrs, a ddwch chi sy'n gwrando neu'n gwylio heno, mae'n debyg yn cofio rhyw bethau lawer iawn mwy na fi am cyfnod yma, a nedarn dwi'n cofio fyd yn derw gymaint felly. Ond dwi eisiau dweud un peth cyn symud ymlaen at y diwadd de. Un fforte, un arbenigedd Tom Nefyn oedd Efengylu. Da beth gwahanol hollol. Oedd Tom Nefyn yn Efengylu yn awyr agorad. Ffrgethu tu allan i adeiladau de. Mawr neu bach gallu gwneud wir. Fe ni fel hogian y coleg am wsos rhyw dro yn Mangor o fo, yn Efengylu. Mae'n ta hefo ni. Gysgu mewn capel efo ni am wsos. De? Ac yn Efengylu a drws i drws. A pregetheth y cloch mawr yn Bangor ar ddysadw wedyn. A'r dyrfan hel de. A dwi'n cofio Q Pictures tu allan i Town Hall neu ar y dre yn Pwllheli ar nos Sadwrn. Yn ymystyn i Ben Cob a dywir. Annie Get Your Gun, dwi'n meddwl, oedd y ffilm.
A Tom Nefyn yn cyrraedd fel bydda fo. Weithio fo organ bach. Neu stôl dan ei draed. Yn sefyll oedd o wan. A phawb o'r ciw yn troi ato fo. A fy'n tan dechrau siarad o nhw. A phawb yn gwrando. No negas i dweud wrthyn nhw. A dweud y gwir, yn canu, fydd yr un pryd canu enni, mae'n siŵr. A gan mwyn i gael negas, ddim mor diddorol i'r cubus. A gan i gesio gyn nes ymlaen felly. Ac wrth gwrs, fwy dylanwad lawer, mae'n debyg na'r ffilm nhw'n weld nes ymlaen felly. Ond o ddawn yna gyda fo, dawn i efengylu. A mi si fo fwy nag unwaith ar ryw deithia felly de. A rwan, dwi'n mynd i dewi rwan ar y 10. Tom Nefyn farw 23 o Dachwedd 1958. A dyma'r stori rwan. Oedd o wedi beicio i ffordd i fyny o Edan i Efan Newydd bora Sul erbyn 10. Mae 2 oedfau cynnal yn ystod y dydd. Cynnal Efan Newydd am 10. A progesu felly. Ac yn ystod y dydd, o hefyd ar ei feic yn gweld hwnna llall fel bydda fo yn y dre felly. O ddim yn dda i llechyn, ddim yn profedigaeth yn bydda felly. Ac o'n progesu ar hyd y cardu am 6 gyda'r nos. Ac wedyn ar ddiwedd yr oedfa gath i wan i gael swpar. Mewn tŷ o'r blaenoriad wir, isa lle enw'r tŷ. Dwi'n meddwl mae John Evans oedd enw'r dyn bod o'n flaeno ar ei craffu pan i'n stiwdant felly. Gath o wan o'i gael swpar cyn beicio adra i Edar ynde. A tua 20 munud o'r chwarter, 20 munud i 7, yn tan dechrau i brecwast, y farw wrth y bwr brecwast. Mae lot o chwedlaw bod o wedi gwneud siarp croes o cyllal fforc. O doedd o ddim, jyst marw fel na nath o. Ond mi ddal i'r broffwydo am ei farw, yn y bora mae'n debyg, yn Efan Newydd. Drwy ddweud bod o ddim yn teimlo'n flinedig felly. A wedyn som i fam wedyn, oedd i marw pan o'n 10 oed. Tua 1904, mynd â fo i fyny i Capel Bethania yn Pistyll felly, i roed da. Ac ar y ffordd i fyny o'r Bodeilias i'r capel, dysgu yn un o fo, ar ei gof felly, mae'n cofio hynny, lle mae'r Sgwrs Sul yn Bethania fan oedd yn mynd ynde. A oedd o'n dweud hynny. Mae'n ychwanegu wedyn, wyrach mae'n cael weld mam cyn bo hir. A mi broffwydo fel yna bod bora bydd y farw gyda'r nos honno lle. Wel, papura newydd pan gwnido cyffredin, fel y fi yn hebyg bod, mi fydd yna goffad, mae'n debyg yn y papur lle, wel, yn y goleuad neu'r tyst, yn papur enwadol, neu'n rhela Gymraeg, wrach neu'r papur newydd fel yna. Ond Tom Nefyn do, wrth gwrs, yr heina, de. Ond chi eraill o bob math, Crossfield Magazine, bysys de, Farm News ac yn y blaen. Oedd i enw papur ar Saesneg yn ogystal Guardian ac yn y blaen. Oedd o'n ddyn eithriadol ac arbennig yn doedd. Wel, un papur newydd yn dweud, tasa fo, yn y canol oesoedd, yn byw yn canol oesoedd, fysa oedd gwneud sant yno fo. Oedd Hollywood yn gwybod amdano fo, bydd o'n actor penigamp. Ond dwi'n meddwl mae William Morris, rhagflaenu fi yn Seilaf y Cwnidog, ond byw o fewn 2 drws yn wir. Oedd ei daro deuddag o Englyn, esgyll Englyn, dwyliau ola Englyn, a coi bregethau gyd y fwyaf oedd ei fywyd. Da de, coi bregethau gyd y fwyaf oedd ei fywyd. Ond ni ag arall yn stiwdans yn Aberystwyth pan oedd awr. Che ben eithon ni heirio bys, talion poced un hynna'n, o bob cam i'r anglad, a'r coleg yn erbyn i lwad ydy gwir. Ond pan gwyddo'n ni Edar, ynddo, yn am lle fydd agos y capel, na'r festri. Oedd y Cymru yn erin o papurau yn dweud bod nhw rhwng 2,500 a 3,000 yn lleidfa. Na'n hygol chi. O bob math o swyddi de, bob oed felly. Rwy'ch mae'n anglan mwyaf, welo Penllyn, welodd Edar, beth bynnag felly. Ond, cyda ni fynd i'r fynwant a sefyll o bell fanno, dyna'r cwbl felly. Ond rwan dwi'n meddwl, se Tom Nefyn yn falch iawn o weld drysa, Capel Pistyll yn agor eto. Oedd o'n fwy balch o glywed sŵn mawl cael ei ganu ono. Sgwni byddech chi feddwl. Na ddigon, Llynos. Diolch fawr iawn, Harri. Swn i'n gallu gwrando arnoch chi am oriau maith a dwi'n siŵr bod pawb arall yn gytun. Mae gennym ni lyniau wan oeddech chi eisiau rannu, does? So mi na i roed yn share screen wan. Mi driau roed yn share screen ymlaen wan.
Ma ni. Dyma ni, gwisiwch chi am bach o'n. Ia, dyma nhw, John a Gande. Ar y chwith mae'r bardd, ta Tom Nefyn, Tiwlias y Pistyll. A dyma Ian, ferch ifanc. Rhan fwyaf amser Cadlan Isa, pen cyfra. Yn hwy dau fanna. A dyma Bodelias yn de, a chwarae gwylwyr, sy'n cefn. Na be nath Tom Nefyn ar ôl cath ar ysgol 12 oed, oedd mynd y chwarelwr de. Ath yn gyntaf i'r chwarel yma fel prentis ydy. A mi smudo wedyn nes ymlaen i'r chwarel reif am gyfnod. Ac wedyn mi ath i'r chwarel Nancwsairn i falu cerig o bob peth. Cyn penderfynu mynd i ganad o Tom Medu. A dyna di Bodelias, ia. Wel, dyma'r ddau, mae Tom Nefyn sydd i mi, ond mae'r lef o'r mwstash. Mae'r mwstash milwrol fanna, does. Royal Welsh Fusiliers oedd y regiment. A llall di ochr sy'n chwilio po oedd o, Bob Williams oedd o Sir Fôn, bod dim mwy na hynny. A gyda llaw, gen Nefyn Goronwy, y ces i, y ddau o'r un yma, ac amryw. Fi o Nefyn Goronwy yn eithriadol o garedig wrtha i, pan sgwennu'r gyfrol yma. Na'u brawd arall, ddim sgwrsio efo mi, na'r chwaer chwaith am hwn i felly. Ond a fo bia'r llun yma, a Robin Gruffydd, mab cae glas edan, yn gweithio'r Cymrod o, mae'n Gardydd rwan, o bia'r llun arall na o cynt felly. Dyma ddyn o briodas, hydref y chwechad, 1925, a hi yn 19 oed, yn yn 30, a'r unig drodd i fywyd i Tom Nefyn wisgo cola gron. No dwi ddall. Be mae'n dda i ddilo, da fel gefal dydi, ond menig dwi'n meddwl dyn nhw de. Yna'r briodas. Ia, dyma gapel ebe nesaf y tymbl. Yna gymaint o helynt, fe glywyd y capel am gyfnod byr. Ac o'n neb am methu mynd yno lle. A be nath pobl tymbl yn codi capel newydd. Nes i lawr yn ffilmio yn tymbl mwy diweddar o hynny wan. A rwan, godwyd adeilad newydd a llain y delyn yn ôl. Gan obeithio bod Tom Nefyn yn dychwelyd i symbol i bobl o yn mynd i godi llain y delyn o arian y pocetu hunan. Nes i mewn y llain y delyn a gyfnefyd. Mae'r ddau di cael rwan lle. Ond dyma'r hen gapel ebe nesaf di hwnna, ia. Ia, dyma'r ddyn di dynnu yn Nefyn gen wraig o Bwllheli. Ned Williams, dwi'n cofio'r enw ron, ia, dyna oedd o felly. Ond ar i'w sôn am gychod John a Mer doedd, John a Mer. Ond hwrs ar y chwyth fanna, perchenog ar y chwyth eitha, cychod yna. A Tom Nefyn, golwch ddigon tlawd yna does. Ar y traeth yn Nefyn fanna, golwch ddigon tlawd yna fo. Dyna gyfnod o'n Abadaron. Na di'r llun yna, de. A dyma'r Promises Bridal Wear, 46 Stryd Fawr, coed boeth di hwn. Ond dyma yno pan o'n i yno. Ond be di erbyn heddiw, dwi'n gwybod, dwi'n mynd nôl wedyn y chwilio na ddo. Llun dynwyr gen Robin Gruffydd, cae glas, Robin Cardydd rwan. Dwi'n gweithio BBA Cymuned Robin. Ydy hwn, plant edan. Dych chi'n nabod rhywun yma? Dwi'n ddim yn syni gael gwylydd Morris Owan yn rhywun yna, ni'n gofio yn yr ysgol mi. Dwi'n yn gwybod, dwi'n yn nabod neb. Dwi'n siŵr bod rhywun yn gwrando yn gwylio heno sy'n nabod i'r plant yna, fyswn i'n dweud. Neu'r hogyn Ifan David gath i ladd o beic, ydych chi'n gofio? Na ddweud o, y ianglad o, Tom Nefyn arwain ianglad o. Dwi'n nabod Lilian a Heilwen Watkin Jones yn yr res, yr ail res o'r drws yn y canol. Ia wir. Mae Parchan Jenkins yna hefyd, yn rwla, dwi'n gwybod. Yndi. Ydy wir. Ia, dwi'n nabod ti fyd, ia wir. Nesai'r pen ar y dde i ni yn yr hes o lawn dyn. Ia. A mae brawd ti yn y tu blaen ar y chwyth o fama, Glyn. A ydych chi'n cofio dda? Ia wir. Mewn perthyn. Dwi'n arall? Ydych chi'n cofio neb o mama, ydych? Ydych chi'n gwybod beth sy'n digwydd yma?
O, sesiwn yma. Sesiwn plant. O, plant. Byddai chi'n hollol iawn. 1950, llun y Cymro bia yr hawlfraint. Dwi wedi clirio hawlfraint pob llun gol chi feddwl, lle. Mae'n bwysig, lle. 1950 oedd y flwyddyn yma. A fydda Tom Nefyn yn mynd i bob sesiwn y plant. Ond ni'n mynd blaid y sesiwn y plant. Be oedd y bwriad oedd gwobrwyo plant clyfar. A chwilio sirol oedd gwobrwyo plant. Ac o'n i byth yn cael gwobr nag on. A wedyn, ond o'n i'n mynd i sesiwn y plant, ac oedd Tom Nefyn yn mynd yno, wrth gwrs, ond oedd o'n mynd i'r gynulleidfa i'r galeri, ond yn taro can gyda diwedd hyn. A fodd yn cael sylw i gyd erbyn diwedd sesiwn y plant. So rhywun arall na'n cofio? Mae rhywun sy'n nalw i hyd ar beth arall. Dyma'r llun yma. Chi'n wedi gweld y ffilm yr etifeddiaeth, roed? John Roberts Williams a Jeff Charles wneud y ffilm. 1947, 1949, fyna. Yr etifeddiaeth oedd henw hi. A mae'r llun yma o Tom Nefyn yn dod o y ffilm yna. A llyfrgell genedlaethol bu'r hawlfraint ar y llun yma, felly de. Ia, da chi'n nabod o wraig wrth y bedd rhywun yn dach? Jesse Williams. Ei? Ddim Jesse, na ci. Na, ci. O flaen hynny, dwi'n meddwl. Iona Roberts. O, ia. Glan hyd, ia? Glan hyd oedd, ia? Ia. De. Hys oedd y bedd fan'na. A Robin Griffith ei dynnu'r llun na fyd y mynwant edarn. Na ddyn da, ynddi? O, ydych chi'n gwybod am hwn, wrth gwrs, ydych? Da. Mae hwn yn capel edarn nhw, ynddi? Ydy ne ar y bedd, dwi'n siŵr iawn. O ia, mae yna un ar y bedd, yn oes? Oes. Ia, dwi'n meddwl bod chi'n iawn, mae ar y bedd ma'n hefyd, li. Mm. Yr un sy'n rhy clafdu, ia, sy'n... Ia? Ond dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr, ia. Ia, na, dawn ni hwnna fan'na, llyn. Rwan, cael ei frifo y fwlet yma, yn y dadon Nels, rwan. Yna cen gwlad yn... Na, nes ymlaen o hynny, de, yn Canan. O'i dad oedd sgwennu cerdd yn had y chofio i'r Herald, lle. A dyma'r gerdd, ceslythyr o wlad a ddewid, Canan, ceslythyr o wlad a ddewid, ac arno sfotyn y waed. Ni wn pafodeth yno, ond arno hynny caed. Y machgen sydd yno ers amser, yn homi yn ymgyrch y gad. Yn homi'n cerdded hen lwybra sy'n anwyl gan Gymro pob gwlad. Ac ar y diwedd mae yna gwestiwn, oes trenchys yn ngad gysemannau i fechgyn y fagwyd yn llun? A mi oedd yma'n debyg.